Hello guys, ang tininarog no tam mui song phunuk nai di ni ke mui phunuk lakang narong no tam khaina nai ang phunuk nai ang pulang thai pang buslai no moi ting khaina hini furan mani tarpore ang muya no hangka lobia bai kutuk sana hini muya phai chak tarpore ang snam yakho abon pore hangke banta khulna thangka banta ri chana bagai abon pore hingga hangga ang thai chuksana ni naikha kise res khaye muya rok snam baye banta rok khol baye thai pang busle rok yok pai pai ka ang hai phana nor no phunuk liya thai chuksana hina ang thai chuk naikha sini thai chuk honik no kaham kaham kormo jak ang belain thai chuk thok jago abon pore hingga hangge ang lubia khakna ni thang no chini lubia rok hangka hangke belai no tam hini toris thangka ang hingga hangke busle khasugya uze norom purusi kudok belai kin thokjako omo hangke belai si tor thangka seng eko kom hangka hangke kom no bla sinoro hangke muirok phaisa pongla kene khaya toni mani busle se khawai thangbai ka iko nai tong di nai di busli khai thang bai ka ang ke busli kha sa yang ke chaw nek na thok sa ko among ka ang ke busli belai si khai thang ka lubia bai moyang ko dok ni belai kin thok nai ban ta roi tai thai pong busli mos ding bo ban ta roi nang ti ni khlai nai sari kun thang kai ko nai di sal hap thang ka hor se ka oi thang ka ang sari ko song na nayo budok ka ang ke nai di ko moya rok snam pai pe kha barna kolong sini sido snam nai tabuk lebih snam mani nai di ang to asa khai pana moi hingga ang songoi phunuk liya moi rok hingga ang next time mo phunuk nai ko ni video ang kaham kai tuna ni babi sai tok nai ang kaham khai phunuk nai ni babi moi rok songoi ang je khai mani samung rok norok no phunuk nai babi sai tok nai tini hingga hangke ang moi sini tam sona nai abon norok na phunuk sinai abon tini belai khen thong nai ang kha khlayo lubia bai moya gudok hingkai ta tai sanas kare ani favorite no lubia tai moya te abono kaini ang gudok khlai nai gudok no ani jotoni silai moi ni bising ang hamsak mani tei sa ang kisa riyok rok hamsago bagini ang gudok no belai ke cha jago kisa yok sisi khai fer marok nangai rekha ang busuk thok tai sinok ni lubia fresh ni bagyang asuk no next time ka ham kituk nai tai ko